jecha hundarra caalu khansa madaalun dhufne jecha yogguu haarayaa yaarota kan moofoyne jecha rabbii qulqulluu fooyyeessuttiin haajamne jecha ragaanuuf tahuu yooniif itti hojjanne kharragaanutti bahuu yootti hojjachuu dhifne lakal hamdu yaa rabbi lakal hamdu yaa rabbi qur'aana siin nuuf kenne jecha lafzii qara'uudhaan harkatan sawaaba aliif jechuu qofaatu sawaaba kudhan qaba laamii fi miim daballaan soddom qabda sawaaba rabbiin gabrootan keessaa alii kophaati qaba isaan sun eenyu jettee kawaan gaafatte saaban warra qur'aanaa jaaniiti rasuulli jawwaban irratti buusi rooba nagayaa fi rahmataa rabbii xiyya sii qaba